musica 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 corrente non so cazzo grande MAU che è finita ale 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 eccoli qua ale ale dai ultimo chilometro ale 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 eccoli anche te il prossimo anno eh ma come c'è rimasto male di qua di qua arrivano ale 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 ancora per davvero questi ale dai che è finita ultimo chilometro di passione ale ale massimo del grande massimo ale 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 forza e coraggio ultimo chilometro di passione e di amore ale ale ma che c'è una donna che ti tampina c'è una donna che ti tampina bello c'è una donna che ti tampina ale aia tenta Elena c'è uno che ti tampina ale ale dai che è finita forza forza ultima fatica ale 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 forza e coraggio ultimo chilometro ale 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 az b 3 test man alè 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 passaggio un passaggio un passaggio dai che è finita alè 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 iliane alle brutte compagnie sempre evitarle te l'ho detto lì alè alè dai che è finita picci alè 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 forza alè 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 facci sa curaci dai che è finita alè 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 capitano è lunga è dura alè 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 piano piano la riva è là non si sposta prossimo anno ci attrezziamo whisky boo alè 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 è finita un chilometro dai chi è che sei te Samu? il caffè il caffè sarebbe un bel portare il caffè non è male eh alè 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 ultimo strappetto dai alè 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 forza e coraggio forza e coraggio c'era il socio? eh sì vai se c'è il socio ti lascio il socio vai Simo no Ale mi dice che sono stanchi i voti siamo e beh scusa quando ti riprendo quando sei bello all'arrivo bella la vita eh quando siete tutte belle e belli pettinati rilassati qui vi voglio belli freschi o no diglielo diglio diglio qui vi voglio belli freschi e riposati come se fosse il primo chilometro di corsa e invece e invece a me vi vedo disfatti non belli freschi e riposati e dunque il nostro gruppo nessuno è disfatto sia ben chiaro siete bellissimi tra l'altro eh gloria adriano i più belli dell'arrivo ed ecco qua il più brutto sempre lui quanto manca finita finita alè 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 è finita si fa per dire penso c'è una bella salitina che vi attende alè più o meno mi piace uno e due alè alè una vittoria così fresca non la vedevo dal 12 eh alè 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 forza e coraggio alè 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 freschi come l'arrivo quasi quasi dai alè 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 dai ce la facciamo dai dai che la portiamo a casa alè ultimo chilometro e tre alè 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 quasi finita dai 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 alè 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 forza e coraggio ti hanno abbandonato sono tutti davanti i tuoi ma io non ci ho fatto i sette in più eh come mai mi ho fatto una carta alè alè forza e coraggio ultimo chilometro e due ultimo chilometro e tre circa dai che è finita alè alè cosa mancherà 1 e 3 dai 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 che è finita alè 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 che è del su caricalzi la mano che è del su caricalzi la che è del su caricalzi la mano Ho fatto fatica a capire la domanda Uè, si dorme? Ale Grande Dai che le prendi tutte e arrivi prima Dai, dai